Belai kutung koktuma tabuk sak jorani haino hai 10 kholai champahawar edisi constituency ni bising khobjak tulasikor Komal Singh kamini takuk Chitta debormani tongthai nok sal Kwthang no Bokhokgui sebai sukrup kalangjakmani koktuma tai nok bisingni mani khnibo sebai sukrubui kalangjakmani mangpli srai obahaino bwskangnai titi edisi chongmari tebisi salduglia titi edisi amthayo salbrumno tungplalaimani mangpli jora togino krungsa eka krungsa nugui tongo obahaino takuk Chitta deborma Yasi Surkha Tipra Mothani sakao naina di chini mangpili wa tamasaka Belai wana masingsa o khapangni khajani lukuro ang tini no krisani chereni tini ni simina admission kha admission ni bagi chereno no bot naglak ni nai chereni bagi ang khwayo bini STP atis naina thang mani naga tini onmani 12:30 rogong khna ano tamjani naisale jagi Tipra Mothani khaine leaders rok ani taku buhuk no hinjago borok phainai ani nokni joto Surkes alna nok ani nok ganti bebak phata ni ground joto Tanchikjak dabe glangi thangbeke mani futu phata Tanchikjak joto berek langi thangbeke angabune koinai Tipra Mothani no norok jodi anu sajagi angi tongkhangkai tamni sajagi ang bui koto BJP thang tongo a BJP thanai rong norok kunu khlaimaya abar ang chigoncha grass level ni cherai no kai nogo tugui phainai da ruwa gudal tui bathalani planning na hartong hibai nor wan suk nela tino ananta song hai thang dong boron thaisa de hinman ha tini meri song hai borok thang dong nok thaisa de hinman tini Chitta hai borok na grass level ni cherai no kuler tur dugun nok Bokhokgui nok Tanchikjak somosto kajakpura ani bihik no ang kisa misa da ani bufa bai ani bihik chabi tangsar jamani abo Surkha Bokhokgui telang thanga sakang thanai sapta kaisa no sakang ang bono hamjage ang rupani cha angko matheri man abo telang thanga norok sungi ne fede ground of fide bisas krike joto Bokhokgui lanchan ke kelang thanga abon bagi nai ne di jodi ang tini by chance nogo dongkang kai borok ano bui bathar kelang kham ang bo khoroksa Tipra Mothani warriors no ek samoyo ang noro baksa kam khine no noro ani bagi ek kitcha boda agency boda noro ano hamjak ma kre mohai nok lanchi to bonchi to Bokhokgui kelangi thanga noro ano khaiman ble ani nogo omhai ke nok lanchi to bonchi to khaya ke lama malai ni noro ano thiti jaga bokor phateri bui bathari pano noro ano derano khikele kelang thama kamu ble bhai ke noro ano mohai ke kya ang koinai oro kuno na kuno chokranto tongo o amchaini ang thasing phaipro khoini phaipro an khorokche chere rok sargo nong oro bano amchaini borok nok khairi nok Bokhokgui na bagi dagi tongle nisau sabo hne ang samani महिला संनि बुमुंखो अब सुमरंजन संनि बुमुंखो सुमरंजन साबो महिला साबो Tipra Mothani जे समय आं खलाई तंफुरो सुमरंजन बकरी महिला बकरी ताक बाहायके बर आन्दागि गय आनि नग्न Bokhokgui मानका आबन बगे आं कोइनाय जदि कुबुई महिला ते सुमरंजन आनि नग्न Bokhokgui नि बगे ग्रेंटी रिदि तंखांकाय केन नरकनि बगे आं नायनाय नरकना आं केसक खिगलायनाय नरकनि बगे आं वानसुक जगनाय आं आसनो कोइनाय कुबुई निन ताखुकनो नङानो हामजगिया nung jodi buin chokran to bai nin Tipra Mothani khainai cherai no ang bo khoroksa Tipra Mothani warriors ek somoy tongmani noro nu charitro no nugin ang Tipra Mothani tongna mujing yango abon bagine tini somosto an nokno Bokhokgui ne lanchi de bon toklaka takuro noro wan sukdi ang he kosong tongnai grass level ni cherai no nok Bokhokgui manka belena hamka nok Tanchikjak manka belena hamka ang bisi kun kok sagla khaka khambo bumani pojondo photo chikhakjaka Tanchikjak behik ni joto mala kamaka mathia kamaka kaisapon fol sagla kobini sawa angabo norok fai ground li food kaini fidi norok dugnai angte bi saya ang belek kha khambo dofar norok kaham tongde thansa tongde kintu mohai engke norok buskangwa gong mangla ang mosono sanai koek jona leaders na ang kok sawo norok kubui ni an nok no Bokhokgui na guarantee nai tong hangai norok ni bagi kok kaya sanai norok ni bagi keso thanai affair khana bang ready nai hambai